Dzień dobry. Ahoj, ahoj. Potrzebuję trochę wody. Na pití? Nie na picie. Do auta. Żeby dolać do chłodnicy. Auto počká. Tady dej maso. Odkaď si? Jseš tady sám? Nie. Jeszcze z 2 kolegami siedzą w samochodzie. Tak Tak je zavolej. vem sem, ať si sednou. Zavolat Jdou, ti? jo, vem je sem. Marek! Janek! Pojďte, chlapi. Chodźcie tu! Zapraszają nas na obiadzik. Nie, to dzięki. Nie mamy czasu. Ty pogodę miałeś przyjść, nie miałeś jeść. Ale poczęstowali mnie. Nie można odmówić. A co vy tady vlastně děláte? Złom środ zbieramy. To počká, jdem si sednout. No. To je cesta dlouhá. na wodę. Klidu, seděte. To ja sobie tu na trawce usiądę. O. Tak železo tam sbíráte, jo? No, żelazo. Já s tím taky dělám. Też tam zbierasz żelazo? Taky, Co? taky. Vím o něčem, zítra něco právě mám, měl bych proto jet, No. ale mně se to nehodí, tak jestli není problém, budeš mít cestu, já bych ti to dohodil, dal bych ti kontakt. Voláš? Všechno a dobrý. Daleko to jest? Není 80 kilometrů hodina cesty. Z godziny czasu? Jo. To jakbyś mógł, to daj mi tą wodę. Ja wleję sobie wodę i pojadę tam. Přineste mu chlapi vodu, někdo z vás, prosím vás. Dej mi prosím tě telefon, já ti tam dám adresu, označím ti to na mapě, jo? No. Masz wodę, No. Řekneš, že jsi od Mirka. Od Myrka, tak? Prosím tě, podívej se. Aha, to- godzinę i jesteśmy. Widzisz? Jeszcze nam złom chłopak dał, co? Ty chyba jesteś, Marek, coś mi winien. Przeprosiny i podziękowanie. No to się przepraszam, Edzio. A teraz się proszę wleź sobie do samochodu wodę. Nie ma problemu. Bardzo smaczny grill. Ale zbachtálo. Dzięki za adres. Chlapi, Děky. mějte se hezky, ať se daří. Widzisz, Marek? Szczęście mnie szczęściu. Śniadanko drugie żeśmy zjedli. Teraz możemy jechać sobie na złom. Adek, nie gadaj mi głupot. Odpal mi samochód. No idę. Jedziemy.